Tini diinenkera bayicho uuno yitanno huurooti. Diinenkera bayicho uuno yitanno huuro lamalatenni mitte higge diineerenna dagoomunnire sayissanno wo'naalshu huurooti. Truly he is the one, he has no father or son. Truly he is the one, he has no father or son. Everything in creation was by him begun. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Macciishshaanonke Allaha keer shooshanqesinna eltosi ki'ne aana ikkito yineemmo. Macciishshaanonke Techoo qixxaawonkenni sa'u lamalara sheemaate e'noommota Muslimootu hajo tittiro layinki gafanna odoo haa'ne shinqoommo. Macciishshaanonke qixxaawo qixxeessinenna qineessine haa'ne shinqoommori ani Muhabbi Huseenihonna Jaafar Tunsiisiho, tekinikete ogimmara Sulxaan Yaasinihonna hattono WhatsAppete uurrinshi ledo halamatenniiti. Macciishshaanonke qixxaawonke goofimarchi geeshsha ledonke ikkitinanni gede ayirrinyunni koyinsanni xa Odoote qara qara umma widira hinge sa'ne. Alamete fayyimmate uurrinshi Iboola lainohunni Januwaari woy Arfaasa settunni 2015 ilamate dirinni muli yanna kawa hala'ladunni mittimmate xaadooshshira umi haja ikkite ka'anni nooti Iboolu vayrese haja ikkitino gede xawisino. Faransayete gobba mangiste lemiina lame gobbubba ledo noose xaadooshshenna mittimma murtino gede Aljaziira odoote mereershi xawisino. Konni albaanni soqqamaanchunna mininsa manni aana busha hedo tugganno filme loose la'nanni gede assinohu Ameeriku qansichi Arnold Van Doorn isliminna a'rasi xawisino gede addi addi tajenni buunxoonni. Odoo tittirotenni. Alamete fayyimmate uurrinshi Iboola lainohunni Januwaari settunni 2015 ilamate dirinni muli yanna kawa hala'ladunni mittimmate xaadooshshira umi haja ikkite ka'anni nooti Iboolu vayrese haja ikkitino gede xawisino. Iboolu vayrese woy xibbi rahe shaatenna mittu manchi Iboolunni amadamihu gedensaanni gatate iddilesi xibbunni tonne anga calla ikkitino gede xawise, hattono Iboolu vayrese umi yannara afantinohu Awuroppu kiiro garinni tonaa honse lamalayina leete Dimokiraatik Kongo Ripubilik Iboola yaamamanno lagi qooxeessiranna hattono Suudaanete gaxarrara ikkino gede alamete fayyimmate uurrinshi tajenni buunxoonni. Iboolu xibbi mannunni.